Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев трактор завочӗсем концерн пуҫлӑхӗпе Михаил Бавотинпа тӗл пулчӗ. Йывӑр машина тӑвакан предприятисем мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнине тата вӗсен малашлӑхне сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва Михаил Резников вице-премьерпа экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин та хутшӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Ен делегацийӗ Сочири инвестици форумне хутшӑннине каларӗ. Унта пысӑк тата вӑтам бизнес кооперацийӗ, патшалӑх пулӑшӑвӗн консолидаци майӗсем тата ют ҫӗршыв таварне хамӑрӑннисемпе улӑштарасси пирки калаҫнӑ. Михаил Болотин палӑртнӑ тӑрӑх, валюта хӑпарнӑран санкцисем кӗртнипе ял хуҫалӑх субъекчӗсен хамӑр ҫӗршыврах партнерсем шырама тивет. Концерн ертӳҫин сӑмахӗсем тӑрӑх, заводӑн саккассем ҫителӗклӗ, анчах укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшӗ ҫителӗксӗр. Ял хуҫалӑх предприятисем маларах тӳлесе хураймаҫҫӗ, банксем вара пысӑк кредитсем нумай вӑхӑтлӑха пама васкамаҫҫӗ. Чӗрӗ укҫа ҫитменни – Раҫҫейри ҫивӗч ыйтусенчен пӗри, ҫавӑнпа та ӑна федераци шайӗнче татса памалла. Чӑваш правительстви хӑйӗн енчен хула йӗркелекен предприятисене пулӑшса пыма шантарчӗ.